Tá is agam ach easta go leor bhí siad go deas. Aniu bimid I ggéanamh na chacaí beaga seo as glasrú duileach. Sílam go mé aonáis glasrú duileach chusúlis banáiste nó cáil ceart go leor an seo. Dúsáidim bíad is bán an seo mar chun an iarne rá níor thuigem an lipéad agus cheap mé go raibh spináiste bhí an ach rinne sé an job ar in nós. Tasty an banana abbey brúte wet freisin chomá le vinegar, ní raibh is agam faoi seo ach eibríonn sé leis an púdar bocáil agus an sóidearán chun na chácaí a thardaí. Ola agus mil, plúr, púdar bocála, sóidearán, canéal, rósfeilte agus scalóga seachlóid más maith leat. Ar dús, déan glóchach leis an ros. Chur isteach 2 spúnóga uisce sa ros agus máscé. Chur é ar an daoibh ar feadh 2 nóméad anas an glóchacha stalchú. Raglan na hagla ghear mé suas an bíad is bán é scín sular chur mé é mo chumascóir mar níl mo chumascóir an mhór nó an láidir. Chur na glasrú duileach sa chumascóir chumach leis an banana, an vinegar, an ola agus mil, agus an glóchach ros. Cumas go mé meas go mín agat. Má tá cumascóir mór agus láidir agat tá tú an na chéad chéim eile a dhéanamh an sin ach mar dúirt mé nílach cumascóir beag agam. Má tá tú sa chóir cheanna lom féin chur an másc floch I mabhla agus chur isteach an plúr, púdar bocála, sóidearán agus canéal. Másc iad le chéile. Más maith leat chur isteach na scalóga seachlóid freisin. Chur an balla sin ar an daoibh agus cas an tainn ag 108 chéim Celsius. Olbhí an trádra bocála. Ní raibh aon líneál fápéir agam agus mar sin chur mé ola ar an trádra le scúb. Nuair atá sé sin déanta, chur isteach an másc sa trádra. Isteach lós nainn ar feadh 20 nóméad. Tar éis na 20 nóméad, tá stáil na chácaí leis scibhéir beag cosúla cipín fiachla. Má racha sé amach go deas gláán agus tírim,
tá na cháciú ré. Fág na chácií sa trádra ar feadh cúpla tamall agus chuir siad ar racha go mbeidh siad fuairthe. Sular a thóg faoi tú na chácií amach as an trádra, chuir scíonn timpeall chun iad a bhogu. Ní dhearna mé an idir seo riamh agus mar sin rinne mé táistáil blasta. Seo í uair na chinúna. Níl siad fásach. Tá siad ceart go leor. Chuireann an freagart sin ulca armanis, cén fág go raibh ionú an damhan orm nuair fuair mé amach ní raibh siad go déisteanach. Níl is agam. Ar aon nós tásúla agam go bhain tú soltas an fhíse an seo agus slán go fóil.